Арғымақты жаман деп абуданды қайдан табасың? Ағайынды жаман деп туғанды қайдан табасың? Ақсаманды жаман деп чөптү қайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп көптү қайдан табасың? Ақындарды жаман деп койчу кепти бир қайдан табасың? Ей, ағарған қарда көп жүрсөң, көзүң бір күйгөн қары қарт, ағайыңдан жеп жүрсөң көңүлүң күйгөн тары карт, тууганына батпаган душманына жагынат, болбос жаман нарамза болумсуз ишке малынат, кийинкисин ойлобой кишинин көөнү калынат, жакынына жакпаган жат кишини жамынат. Чечилишип сырдашсаң да көкүрөктөн муң кетер, баарың болсоң бир озуп, душманың антип былк этер, булут кетсең асмандан күн ачылып жылт этер, ажалың жетип күн бүтсөң койчу кайран бир башың шылк этер. Ей, ак бараңды кундагындаң аталбасаң сунбагын, эрмин десең душмандан эки көзүң жумбагын, өтүп кеткен иш үчүн өкүнүп балаң урбагын, көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт, билбестерге кыйын да бир сүйлөгөн кеп билбейт, ким көрүнгөн кекениң ушунукуң өттү дейт, көз карашың бузулсаң койчу көргөн бир адам көптү дейт. Ей,